Hysbysebion Nadolig. Mae'n debyg bod y mwyafrif ohonom ni'n gwylio'r teledu, ac ar yr adeg yma'r flwyddyn, mae'r hysbysebion yn canolbwyntio ar y Nadolig. Mae yna hysbysebion am siopa bwyd, siopau dillad a siopau sy'n gwerthu anrhegion o bob math. Eisiau soffa newydd erbyn y Nadolig? Dim problem. Archebwch cyn ddiwedd mis Tachwedd. Eisiau jumper newydd yn anrheg Nadolig? Dim problem. Talwch extra ac mi fydd yn cyrraedd fory. Mae'r hysbysebion yn trio'n denu ni i wario ein harian. Mewn erthygl yn cylchgrawn y BBC, ysgrifennodd y newyddiadurwyr Vanessa Barford a Jerry Holtz bod hysbysebion Nadolig yn llawn celwydd ac yn rhoi darlun hollol anghywir o'r Nadolig. Yn ôl Barford a Holtz, dyma'r prif gelwyddau. Mae hi bob amser yn Nadolig gwyn yn y hysbysebion. Mae'r eira'n wyn ar y llawr, ac mae dynion eira yn y gerddi. Ond yn ôl swyddfa dywydd, dim ond 4 gwaith mewn 51 mlynedd mae eira wedi disgyn adeg y Nadolig, a hynny mewn rhai ardaloedd yn unig. Felly, bydd y mwyafrif ohonom ni ddim yn gweld Nadolig gwyn. Yn yr hysbysebion mae pawb yn hapus, ond yn ôl i led sy'n cynnig cymorth i deuluodd a phroblemau. Mae 39% o bobl yn ffrio ar ddiwrnod Nadolig. Mae elusen y Samariaid sy'n cynnig cymorth i bobl sy'n teimlo'n isel eu hysbryd, yn disgwyl derbyn 193 o filoedd o alwadau ffôn rhwng nawr a'r flwyddyn newydd. Yn yr hysbysebion, does neb yn treulio'r Nadolig ar eu pen eu hunain, ond yn ôl elusen Friends of the Elderly, bydd 500,000 o henoed yn treulio'r Nadolig yn unig ar eu pen eu hunain. Bydd miloedd o filwyr hefyd yn bell rhoi teuluoedd dros y Nadolig. Celwydd arall mae'r hysbysebion yn gyflwyno ydy bod pawb wrth eu bodd efo'i anrhegion, ond da ni gyd yn gwybod nad ydy hynny'n wir. Mae'r hysbysebion hefyd yn dangos tai a choed Nadolig go iawn. Ond dim ond 20% o dai sydd â choeden go iawn. Mae'r 80% arall ohonon ni'n prynu coeden blastig, yn ei chadw hi'n y garej neu ratig am 11 mis, ac yn dod â hi allan bob mis Rhagfyr. Beth bynnag ydy'n barn ni am yr hysbysebion, yr eira, y coed a'r ffrio, mae'n bwysig cofio na fydda'n eddathlu o gwbl heb eni Iesu Grist ym Methlehem, Jwdea. Daeth Iesu i'r byd, nid i wneud i bobl fwyta twrci, nes maen nhw bron a bostio, na chwaith i wneud i bobl wario'u harian i gyd ar Quality Streets ac After Eights, ond i gynnig bywyd, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Mae hanes y geni yn syml, a does dim sôn am siopau, na ceira, na thwci. Gwrandewch ar y darlleniad o Lug, pennod 2. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o anylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Methlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia.
yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi ei lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o anylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl anylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchel. Heddwch ar y ddaear islaw a bendith Duw a'r bobl. Gweddïwn. Ein tad, helpa ni i beidio cwympo Gweddïwn. Ein tad, helpa ni i beidio ffrio yn ystod gwyliau Nadolig. Helpa ni i beidio bod yn obsessed o fanrhegion. Helpa ni gofio bod mwy i'r dolig na thinsel a crackers. Helpa ni i gofio am eraill ac i roi arian i elusennau. Roedd y Nadolig cyntaf yn amser o lawenydd mawr i'r holl fydd. Helpa ni i weld realiti Iesu yn ein oes ni. Amen.